looking away, releasing a pee in your cell K. I'm a depressed fart, ready to die instead. I don't want no combat, I just want that green. No, I ain't. Hæ. Þið eru auðvitað að velta því fyrir ykkur, hvað er að gerast? Tja, til þess að vita það, þurfum við að spóla þess tilbaka. Já, ég var í Windhelm og það er einhver náma beggur sem að, þú veist, sem að beggur gerð mikið og síðan ef maður tjekka vasanum þá var með svo 1000 gold eða eitthvað í vasanum sínum. Já, geir, Andrews, sem við fucking beggur, nei, þeir eru fucking fake, sko. Já. Sér þess að fucking gælu, þú er ógæslega heitt. Djúst fucking heitt gæla. Djú ætla allir að læka hana, Andrews. Svoleiðis heitt, gönni hérna samstundið svo bara á sekundinni og... Var að matcha mig, djú ætla hann að matcha mig. Já, djú ætla matcha hann. Gau, hvað ætla að segja við? Ég verð að, gau, ég veit ekki, hvað þú með eitthvað góða pyrkjum það? Nei, gau, hún var að senda eitthvað. Hvað sendur hún? Hvað segir hún að ríða? Ég veit tvo hesta, ég er merinn og þú fólinn. Ég er inn, man. En það sem ég vissi ekki var að þetta match var að fara að eyðileggja líf mitt. Jæja menn, ég hef fréttir af því að þessi er komin nýr krimmi á kreik og ég mun alls ekki láta sleppa og við ætlum að upplýsa þetta mál. Ég mun því senda mína bestu menn í verkefnið. Já, en okkar bestu menn eru uppteknir við að stöðva veikfældur Mikka Æs. Hvað ert þú að skipta þér á þessu, drengur? Áttu ekki vera að skúra með mömminni? Já, strákurinn báði mig að vera eftir, þannig að myndi ekki missa henni sérstöku af fundinum. Jæja, en hvaða menn höfum við þá? Við getum sett Óla og Brand. Hvað sagður? Óla og Brand? Jæja, við verðum vist að reyna að nota þá. Jæja, strákur, kom hérna. Gauður, förum í Bridges. Já, nei, fyrir mjög markið fyrir þegar. Hei, það er gaur hana, Ég er skjöldum. Æ, strákar, hann er á mér. Fuck, strákar, what the fuck, I'm Jules. Halló? Hæ. Hver er það? Þetta er Athena. Ha? Hvernig fyrstu númer mitt? Tinder. Já, auðvitað. En hérna, hvað séu gott? Já, bara fínt. Ég var að pæla hvort þú vildi koma til mín. Já, ég veit það ekki sko, ég er alveg í Apex með strákunum sko. Ég er einn heima. Ha? Ertu ein heima? Segðu ekki meira!
Hvað í fokkanum er ég? Hvað er ég búin að hlaupa lengi? Hvað ertu að gera á Suðureyri? Hvað? Á ekki einhver stelpa sem heitir Aþena heima hérna? Ég veit það ekki. Ok, takk samt. Hæ. Hæ, hvar ertu? Ég hérna... Fórum oft til Suðureyrar. Hérna, ég veit ekki alveg hvernig maður fórði óvart til Suðureyri, en... Mamma og pabbi eru komin heim, eigum við ekki bara hittast á morgun? Já. Bara átta. Já. Mér líst bara vel að það, sko. Ok, heyri. Já, sjáðast þú bara. Bless. Þórinn? Já, við vantar eiginlega að fara. Má ég fá að fara það? Já, vantar við. Hvað varst að gera á Suðureyri, Sindri? Já, bara eldast í einhverja gellu en síðan var hún ekki einu sinni hérna, sko. Hvað heitir hún? Já, hún heitir Aþena. Það býr enginn Aþena á Suðureyri? Nei, ég veit það núna. Hvað er hún gömul? Já, ég held þessu nú leitt, sko. Finnst þú verið heitt? Já, hún er alveg frekar sagði, sko. Hvenær hittur hana næst? Já, einhvern tímann á morgun. Já, einmitt. Ætlarðu á ríðinni? Ég veit það ekki, eðst. Já, kannski. Svo, þú sér eitthvað framtíð með sér að stelpu? Jesus, ég veit það ekki, maður. Ég matchaði bara vel á Tinder. Heyrðu, takk fyrir farið. Það var geggja. Heyrðu, við sjáumst á morgun. Sjáumst. Heyrðu þetta, stjóri? Ég segi strákunum það. Ok, ég ætti að fara að drífa mig, sko. Já. Stuðu í kvöld? Já, svona. Ljóð að fóka? Nei, hún er ekki það að ljóð.
Bíti. Kíkta hans á þetta. Já. Ok. Sér hann í? Er þetta ekki gæinn? Þetta er gæinn? Þetta er gæinn. Ég er ekki að ná honum. Hvað ertu að segja? Viltu að klára pítsuna fyrst? Jú, þetta er ekki. Já, það er að geta. Þetta er okkur. Daginn! Athena hérna eða? Já, hún bara hérna inni. Ok. So you were in an I hate Rachel club? Yes, he was. Hvað er fokkunum ertu að gera? Actually, there was also that exchange student from Thailand, but I don't think he was one. Með smakk. Já. Bíðu aðeins. Ég geti það sko. Ég er búin að vera að bíða eftir þessum að... Þú getur þetta. Þú getur þetta. Ég er búin að vera að bíða eftir þessu í ár. Ég er ekki að fara að klúða þessu. Já, ok. Drullast upp. Jóks. Vá, hvað það var umlegt. Ha? Sagði ég þetta upphátt? Ertu að fokka eða? Já, chilla, ég að fokka í þér. Ég vissi það alveg sko. En hérna, ég þarf eiginlega að segja þér eitt. Hva? Er eitthvað að það? Þú lofar að fríka ekki út. Ó, já, ok, ég lofa. Hérna, ég er... Hvað? Ég er hérna... Hvað þið út er? Ég er aðeins yngri en ég sagðist vera. Hvað meinar ég? Ég er hérna, ég er 05. 05? Ertu að fokka í mér? Jesús minn, almáttur, eru alltaf fréttist ándjúks í... Slakað á! Hvernig í anskotunum má ég geta slakað á? Þú ert ekki einu sinni lögur í það? Þú sagðir og myndir ekki frík út! Ég veit bara að þú veist... Ertu ekki að fokka það? Nei! Fokk... Lögreglan á Ísafirði! Halló? Hæ? Er þú Sindri? Já, ég heiti Sindri, já. Nú. Býttu, Beggi? Já, ég heiti Brandur. Ó, fyrir ekki, Þetta er ekki gæ. Hann heitir sem Sindri. Hvað? Við fór hingað inn. Býtu, hvað heitir þú fullt af nafni? Nei, sko, ég er Sindri Bjargur Snorlason. Er að leita Sindra sem fór inn með systur mína eða? Já, það gæti verið, sko. Er systir þín að þenni eða? Já, hún er helgina bara eftir aftan, sko, bara... Já, ok, afsakaði ónæði öllum. Já, ég meina, víst, Óli og Brandur koma... Ef þú þarf ekki einhverjum, bara hringir ég okkur, sko. Já, ég meina.
Hafa það gott, Jóns Ársson, já, ok. Nei, fokk, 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 nei, fokk. Ok, þannig sem þetta í einu erbygginu. Já, ég býst við þig. Já. Er þetta tilbúin? Nei. Þú verður að vera tilbúin. Horfðu á mig. Palli, ég get ekki... Ég heiti ekki Palli, ég heiti Óli. Þetta er fyrsta... Ég trúi á þig. Ok, takk. Bara ekki vera svo svar, ekki sína veit. Ok. Lögreglan á Ísafirði! Þú átt hérna? Já. Hvað er Sindri Freyr? Hann fór fram. Fór hann fram? Já. Komdu. Okay. Raggi. Veistu, ég heiti Brandur sjálfsögur. Við erum alveg sama. Takk fyrir því. Veistu, Raggi, ég verð að vera alveg hreinskilinn við þig. Þessi pizza sem við fengjum á grána, hún var góð og allt, en hún fór frekar ekki í maðan á mér. Fyrstu öll, ég þetta er fokkinn Brandur, hálfviti. Fyrir ekki þetta. Og annað, hægt að bæla allt. En, Þú ert svo mikið vesinn, ég nenni ekki að borða með þér. Það er bara svo umlugur. Og þetta ekki sindi. Ertu litt í ræfvillinn? Oh. Hva? Ertu búinn að meiða þig? Ha, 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 ha. Allt kannski hringi í mömmu hérna? Ha, hágrátandi? Eins og hún var í fyrra dag? Þú færi það ekki. Þú kemur beint með mér. Oh. Hún tíka. Thank you.
Tjöfull var þetta skrítinn draumur maður.